Pray for Kopiandau, di mana pada tanggal 1 November 2022 ya guys, musibah hujan angin yang melibatkan beberapa rombong yang rusak dan kopi-kopian ya guys. Dan semoga di musibah ini hujan angin sangat lebat dan kencang, kita bisa mengambil hikmah di setiap cobaan dan ujian ya guys. Semoga diberi kesabaran di ketabahan buat pedagangnya semua, dan rombong-rombongnya sudah rusak, dan kopi-kopian daerah Daun depan Napas Oma kampus Dermo ya guys. Semoga diberi ketabahan dan kesabaran terus, dan semoga tidak ada korban lagi. Dan selanjutnya guys, tetap semangat,